Yusuf diye biri var. Örgüt eylem talimatlarını o çocuğa veriyor. Bu çocuk da hangi grup eylemi yapacaksa ona bildiriyor. Peki nasıl haberleşiyorlar? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yusuf, örgütün bütün talimatlarını sağdaki elemanlara gönderiniz. Kim olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz komutanım. Takip etmek lazım bunu. Takip etmek lazım, ürkütmemek de lazım. Eğer takip edildiğini anlarsa bütün işten eline eteğini çeker. O zaman da hiçbir şey öğrenemeyiz. Yasin sen artık burada mısın? Evet komutanım. Ateş'le birlikte bu Yusuf'u takip edebilir misiniz? Kurmay Başkanım destek almak için teşkilatla görüşecek. Tabii ki komutanım. Emriniz olur. Güzel. Ateş. 24 saat izleyin. Gerekirse uyumayın. Nasıl haberleştiklerini öğrenmeye çalışın. Kimle buluşuyor? Nerede yaşıyor? Kiminle görüşüyor? Çayını kaç şekerle içiyor? Hepsini bilmek istiyorum. Emredersiniz komutanım. İyiyim canım ya. Ne yapayım ben de Dubai'deyim. Bir iş toplantısı için geldik. Sen neler yapıyorsun? Hadi ya. Ben ne yapayım? Seni düşünüyorum. Seni özlüyorum. 6 ay. 6 ay oldu mu ya? Zaman ne çabuk geçiyor değil mi? Ya benim de işlerim çok yoğun. Ya Gülüm, o yüzden arayamıyorum ben de seni. Yoksa ya sen anlat bakalım, sen neler yapıyorsun? Neler yaptın? Hı? Nişanlandın. Oo, çok sert. Üf, canım ya ben şeye giriyorum, tünele giriyorum. Dubai'de her yer tünel dolu, sıcak diye sanırım bu kadar çok tünel yapmışlar. Burcu. Ya oğlum kız nişanlıyım diyor. Niye uzatıyorsun hala? Sen var ya, kadınların iç dünyasından zerre anlamıyorsun. Ya bırak. Bana nişanlıyım dedi ya, nişanlı falan değil. Beni deniyor. İşte bak şu çocuk. Bekleyelim değil mi? Erdem Yarbay'ım uyumayın dedi. Eğer uyursak emre itaatsizlik olur. Eyvallah. Sabahçıyız o zaman. Ayça ne yapıyor acaba ya? Ayça kim ya? İyi canım ya, ben de Cenevre'deyim. Bankanın bir toplantısı var, onun için geldim. Evet, bankacıyım ben. Hadi ya. Hani biz seninle ilk tanıştığımızda ben bahçe bakım işleriyle uğraşıyordum ya. Heh. Ondan sonra bankacılık sektörüne atıldım. Sonra bizimkiler aradılar. Koş yetiş, banka batıyor, gel kurtar. Aa, suratıma kapattı. Sabah sabah kimle konuşuyorsun ya? Bık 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 sabaha kadar konuştun. Bak şimdi biz bu kızla tanıştık, tamam mı? Ben kıza bahçe bakım işleri yapıyorum demiştim. Şimdi de bankacıyım deyince yüzüme kapattı. La havle ve la kuvvete. Adamımız çıktı. Dur, bekle. Bekle. Şimdi